Mbatekuéra ya, pekepáme. Che angeta japo peteĩ caldito'i de ryguasúicha ifomaeteáicha bala memete akã. Ha pe ko sábado oiméta Lambaré fiestaha tuichaiteíta la bronca. Ha ko viernes aiméta en Ka'aguasu, sábado Ka'aguasu, el 6 de noviembre aĩta en San Joaquín, el 7 aĩta en Itakyry, el 13 nachemandu'aporãi, el 20 aiméta en el 20 aĩta Itapúa Jovenao, el 27 aĩta Yryvukua, el 19 de diciembre aĩta en Itagua, el 25 de diciembre con mi celosita, 31 de diciembre en San Juan Nepomuceno. 600 personas apenas a mí. Bueno, lo mitad ya pasé peteĩ agradecimiento a todos los siempre omoĩva la me gusta. Ha ajerurese umi che che trofaiteape oĩvo hína pe dejar de seguir ha upéva ndojapo hag̃ua. Peteĩ ome'ẽ che rotrosa Facebook he'i pero allama hag̃ua la atención de amigo nde che sodio. Umi perfil falso napene'ẽi pemañánte lo mitã umi ocopia cherehe ha umi ndaha'éiva perfil falso gui ropa. O sea que umi perfil falso mba'e perfil falso perfil falso no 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 figurái. Y que 900 personas. 840 personita ñande echa. Bueno, la mitad ya peteĩ en me gusta hetave aquí ha para che anemoĩcha. Ajapo peteĩ me me gusta jajerure ha 5000 ohupytyka 1000 1200 ohupytyka 5000. Pero no, imposible la ogana porque 10.000 seguidores, 10.000 más ohupyty pe oro. En la vida hay que saber perder y ganar. La plata hetaite japi pe oro no no al contrario. Mari baila conmigo pe ogana va'ekue oĩ la baila conmigo Paraguay ogana va'ekue oro no se puede caer ni nunca se puede alcanzar 10.000. Jahupíle ikatumíva. Agradece peẽme lo peme'ẽ la me gusta po ndajahupytýi 5000, 4000 jahupytýi jejapo ñande. Pe otro cha 10.000 o 15.000 también. Kangueteícha, hetaiteícha. Che voy a uno negatividad tanto. Negativo de mierda. Aceptaré yo. 975, es cierto. Aplauso y me hace. Ay, ay, ay. Otro achakui jaka neĩ nde ógape, es cierto. Ko'ág̃a hína en concubinado. Aiko che chike'i niko. O sea que los dos ndapeko aha ógape aju ápe. Kokue umi che siempre amantene óga. Areko omba'apo che la kokue. Gracias, gracias peẽ ñagua. Araga, araga he'i che napinamo'ãnte contra. Muy porã. La mayoría oimo'ã la trabajo pe kokuepeguánte la trabajo. Pe oficina mía araga he'i. Todo el día oguapy'ei umi. Humildad otra vez la humildad a veces nde eñemboachu ko ha'e humildad he'i. Nde ne responde mensaje mba'e ha'e humildad. Kuehe peteĩ ndosaludái hague nde cheite ou che pero no humildad. Ndachapo'ái ndape amo aexplica chupe ma'erã. Upéicha abraza roñontende jey. Jere che disculpa. Pauno normal directo nde rosa. Atrasado, inútil de mierda, aragã de mierda. Napenáita mba'eichagua. Nañapenái heta che cartelera. Ko viernes aiméta en Ka'aguasu, sábado Ka'aguasu mediodía, upéi Lambaré, el 6 San Joaquín, el 7 Itakyry, el 13 la nachemandu'aporãmo'ã, el 20 de noviembre aĩta en Itapúa Joenao, el 27. Peike jey ko enlace pe ñamoĩve chéve peteĩ 2000, 3000 me gusta'i. Pero ko'ã ko vuelta-pe nañaganamo'ãi hetaitei la ñane contrario pohyietei. Cantante, cantante la ñane contrario. Namencionamo'ãi la héra ni de hecho imagen no nunca che korasẽ. Ahendúita ko'ág̃a che oime ha che aílo mitã ñane multaséi. Pero la ikatumi ñamoĩ chupe la peike pe enlace peteĩ me gusta'i. Gracias gente, akéta pesoña pe chendie che.